Йылы ямлы яз айдарының береһендә 30 апрель көне безнең өчен бик кадерле, иң яраткан кешебез, тормыш иптәшем, әсәебез Нигъмәтуллина Гөлнара Габит кызы 55 яшьлек юбилейын билдәләй. Әсәебез Күгәрсен районы Күгәрсен авылында яшәүче Шәмсия һәм Габит Шәриповтарның гаиләһендә икенче балалары булып, 1966 елда дөньяга килә. Алсак, хөйкемле, матур, тыйнак, шук бала булып үсә ул. Бәхетле баласак, матур мәктәп елдары үтеп китә. Мәктәпте тамамлагандан һуң Салават калаһында һөнәрчелек училищеһында укып бетеп, һөнәре буенча повар-кондитер булып эшкә урынлаша. 1989 елда безнең атайыбыз Гумәр Сәгадәй улы менән яратышып, гаилә коралар. Үз балаларына гомер бүләк итәләр. Әлеге көндә Үрге Сирбай авылында Аллага шөкер, бына инде 31 ел кулга-кул тотынышып, пара коштар кебек дөнья көтәләр. Һиңә булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне һүз менән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Кадерлебез, тыңгыһыз йәнле, сабыр һәм кешелекле, ярдәмсыл, кунаксыл, бала йәнле һәм искерһез булуың. Безнең шатлык борсылуларны йөрәгең аша үткәреп, кәңәш, табыш, ярдәм итеп торуың өчен мең рәхмәт. Һине ысын күңелдән туган көнең менән котлайбыз. Һәр туыр таңың шатлык менән атһын. Ходай һаулык, сәламәтлектән айырмаһын. Бәрәкәтле озын гомер насип итһен. Йән тыныслыгы, күңел күтәренкелеге юлдаш булһын һиңә. Иңдәреңдәге шәфкать фәрештәһе бер касан да ташламаһын. Атай менән тигетлектә, балалар һәм йән-йәнсәрләр бәхетенә һөйенеп, кадер-хөрмәттә яшәргә ятһын. Күз теймәһен, матур, сибәр, акыллы һәм бик түземле һин. Буй-һының да бик килешле, йылмайып тора йөзең. Карлугас канаты кебек һыҙылып киткән каштарың. Өйөбөҙгә йәм бирәһең, тәмле һинең аштарың. Кулың ята бөтөн эшкә, эшләйһең белеп кенә. Булганына шөкөр итеп, йөрөйһең көлөп кенә. Һинән башка ни эшләр инек? Ярай әле туганһың. Бик кадерле әсәй булып, безгә насип булганһың. Туган көнең котлы булһын. Теләктәрҙең иң зуры, Алла һине һаҡлап йөрөһөн. Һин өйөбөҙҙөң нуры. Иң изге теләктәр менән тормош иптәшең Гүмәр, ҡыҙҙарың Илнара, Илмира, улың Илмир, кейәүең Илдар, ейәнең Данир. Хөрмәтле юбиляр Гөлнара Габит ҡыҙы, яҙғы умырзаялар төҫлө бар тирә-йүнгә нур сәсеп, яҡын кешеләрегеҙгә бәхет шатлыҡ бүләк итеп йәшәгеҙ. Баш осоғоҙҙа һәр ваҡыт ҡояш көлһөн, килер көндәр тик изгелектәр генә килтерһен. Бүгеннән